Bêl gan Parry. Y Bala pryn 'di cael cyffyrddiad ar bêl ar hyn o bryd Routledge. Mullen yn mynd ar rediad da nawr 'di'r golwr di weld o. Neidio rhy hwyr. Fe nath y golwr yn arbennig o dda yn y diwedd Ashley Morris. Oeddech chi'n teimlo bod o'n oedi. Camgymeriad Thompson oedd hi de. Mae'n rhy sgwar dydy, mae'n jyst edrych ar y bêl. Mae rai fo cael cibolwg bach sydyn dros ei chwith i weld rediad Mullen yn dod i mewn. Aaron Edwards. Spender i sodle fo ar sialt gallinell wenna at Mullen tu ôl i Thompson eto. Mae Thompson yn cadw i lygad ar y bêl. Ond mae'r bas yn sal syth at Spender. Spender yn aros i rywun gyrraedd ar wahân i Fletcher. Gafodd am gafel iawn arni na ddo. Na, oedd oedd bod o'n sefyll yna yn lle bod o'n rhedeg ar y bêl. A bod o'n neidio pan mae'n stond. Dwi'n cael gymaint o gyfeiriad arni i'r gornel bella. Mae dwi'n licio'r syniad. Mae hynna'n un cywir i fynd ar draws y golwr i'r post neu bella. Piniad da am ddiffynol eto Thompson. Unwaith eto syth at Aaron Edwards. Mullen doedd o ddim yn cam sefyll fel yma. Mae Parry'n symud at y postyn pella. Di'r bas yn ei gyrraedd o ydi. Gwaith da yn y diwedd gan Owens. Routledge heibio'r postyn. A mi nath Owens waith llenwi'r adwy yn y diwedd. Oedd hi'n smonach gan Owens. Oedd hi'n lygad. Oedd hi wrthi glirio ar ei cyffyrddiad cynta. Mae'n dath i at Parry. Ond dim gol unwaith eto. Cyfla ar ôl cyfla. Cael ei fethu. A bêl gan Fletcher. Routledge eto. Ar ferchog. A mae wedi cael y bêl i mewn. Jones yn defnyddio brofiad. Nawr ti'n lawio fanna. Wel, oedd y dyfarnwr yn edrych yn syth ar y peth. Drychaf lle mae'n bownsio. Mae'n mynd i fyny. Mae'n plygu i gorff iddi. Ti'n o be, mae'n tarfar i fraich. A dyna be mae o fel. Routledge, sbiwch. Aaron Edwards di canfod y lle, mae di geid yn hyfryd. Y peniad allan gan Stuart Jones. Mae Stuart Jones di bod yn brysur ail hanner yma. Parry ar gec, mae'n un dda! Ac mae fewn gan yr eilydd. Blaine Hudson yn penio y pencampwyr ar y blaen. Ac mae'n 10-10. Maen nhw'n ei heiddi hi, mae'n debyg. Ydy Ashley Morris yn gwneud penderfyniad? Na, dim o gwbl. Dyla Stuart Jones neu diwedd lle dycio allan o'n i. Dyla. Mi dyla fo fod ochr iawn iddo fo. 4 llath allan yn ganol o gol. Ti'n mynd disgwyl o fethu na gwrs. Gol amaturaidd iawn i roi i ffwrdd gan y Bala. Sa Rock Hudson di sgorio hwnna. Mullen, o'n mynd i gyn arbennig i fwyd a Spender fanne. Aaron Edwards! Fasai di bod yn gol hyfryd. A gwych gan Mullen, jyst yn gwybod iawn lle mae Spender. Spender yn jyst i'w twyllo ni ti ar draws, a tynnu nôl at Aaron. Mewn un symudiad, Aaron cymryd ti ar ei gyffyrddiau cynta. A gwiriad i ildio'r cic gornel, ond da iawn ganddyn nhw. A dyna beth ych chi wedi bod eisiau weld gan chwaraewyr fel Parry, de. Cymeryd tro cynta weithiau, dyna nath Aaron Edwards. Bob tro. Parry. Mae o wedi dod fwy mewn i'r gêm. Nôl at Aaron Edwards, a mae'n dod i Fletcher. Yna chi sut i gymryd cyfle. A Wes Fletcher yn dyblu mantes y pencampwyr a ni'n ei mewn i'r hanner awr ola. Wel, oedd o eisiau hwnna mwy na neb. Oherwydd mae o'n flaenwr sydd ddim wedi bod yn sgorio digon o goliau yn y marn ni. A mae hon yn glinigol ganddo fo. Ffordd mae gyffyrddiad gwych gan Aaron. Efo'r cyffyrddiad, mynd am yr 1-2 nath o cofia. Efo Parry yma'n hyn. Ond gath o i fi bach o look oherwydd nath i fynd syth i'r lwybr. Fletcher, cyffyrddiad cynta campus. Nath o gymryd y cyffyrddiad cynta yna, ond ddi wrth y gol i neud siŵr bod yr amddiffynwr Thompson i gompell oddi wrth fo, iddo fo gymryd y foli ar ei droed e. Cyffyrddiad yma yna, oddi wrth y gol, a wedyn i gymryd un ar ei droed e, a wedyn ar ei droed chwith. Yn syth i fewn i'r gornel bella, a dydy'r golwr Ashley Morris yn dal honna. Aaron Edwards eto. Sydd wedi gweld gymaint o'r bêl. Sbiwch ar y lle sydd ganddo fo. Wastad ar gael. A wastad yn gwybod pa un fydd y bas nesa. Alla'n bod yn well na'r bas yna i lwybr Fletcher. Mae o di cymryd i amser! Oeddech chi'n ame hyder y Seintiau Newydd. Dyna chi gol sy'n cadarnhau. Maen nhw'n ôl. Gol hyfryd gan Wes Fletcher. Y Seintiau Newydd tair y Bala dim. Am gol. Go iawn, rwan. Edrych am yn un iawn, ti'n meddwl, mae'n bownsio, mae di cael cibolwg ar y golwr. Dio ddim, mae wedi. Am gol i flaenwr, i symud i rongol yna oddi wrth yr ysgwydd. Gweld y golwr dod allan, mae o'n safle unwaith eto, Ashley Morris, a wedyn mae'n codi'r bel. Mae'n daws o gorffa ni.
Mae dal eisiau gwneud siŵr sam gormod da ni fynd dros y traws. A mae o'n neud hynny, a mae o'n gornel y gol. Do you feel after last week that you may have just silenced a few people? Yeah, you know, obviously losing your first game 5-2 in the league, it's one where people are looking from the outside thinking, what's happening at TNS? You know, obviously people are going on about transition and things like that. Yes, it's a small transition, but you know, myself and Steve, we've been involved for many years, so it's not as if someone from the outside's coming in and everything's changed at TNS. We just tinkered with it a little bit today, made 3 changes, and it proved that they were the right changes. No, da ni wedi pobl yn anghywir heddiw, so pawb sy'n gwylio, da ni wedi anghofio am wythnos diwethaf a da ni wedi dechrau yna heddiw a yn heiddi ennill. Can you talk me through those goals, and do you feel that this is your big opportunity? I just seen the keeper off the line on the first one, so I thought I'd give it a little shot after I scored the first one, so I'm happy with the 2 goals. You know, we train 1 night a week, they're in every day, so the pressure's on them today and they've delivered, and fair dues to them. But, you know, I thought at our level and the group that we've got give a good account of themselves, but, you know, we can do a lot better than what we did today, and we will do. We have sort of made offers for different players and things like that, so we'll just wait and see, but hopefully there'll be 1, maybe 2 coming in before the 31st. Don't know about before next week, but certainly before the 31st of August.